Ukuqala kwenkqubo yokumiswa ngxi kwentshukumo kweli kwathi zole zanqongophala izithonga zemipu eWestbury. Kodwa sithetha nje imbumbulu ziqale apho beziyeke khona kwizitalato zalengingqi. uKirsten May oneminyaka yi-32 ubudala udutyulwe lwangcolungele kule ndawo ngolwesine. Umhlobo wakhe wasinda ngezikasibi kuludubulo. Me and my friend was on our way home and these people just shot on us, and as we look back, me and my friend was trying to run, but as we ran they shot again, and I never knew my friend was shot, and they shot me through the leg. uMay ngomnye wabantu ophulukene nobomi bakhe ezandleni zamaqela emigulukudu. Ebesaziwa kakhulu ke ngomsebenzi wakhe wokolula inwele. Kusapho lwakhe izulu libuya okwesibini kuba siyaphinda ukwehla esisiganeko sikumila kunje. 18 years ago, I lost one of my sons in the same manner. If there's even worse, they stabbed him multiple times. Abahlali nabalugqobevu ngumsindo bathi kwanele makuphoswe umrhaji iphele lempalalokazi. Kwisithuba sentsukwana ezimbalwa ezizayo, abahlali baza kubuyela apha bezokungcwaba uCameron Adams, naye odutyulwe lwangcolungele phambi kwegate yakowabo. I just want justice. All the community outside, big people is crying for the children. It's so sore. It cannot continue like this, not a day after today. It must stop, and the government, if it needs to deploy the entire SANDF. Akukabanjwa mntu ngokwayamene nokubulawa kukaMay, yaye uphando lusaqhuba.